Pakhat le pakhat dinfelnak. Catholic Bupi ah a ṭhit-ummi nu le va hna cu thi sakhat pumkhat an si. Genesis a ngan pahnih a hme 24. Nu le va hna cu chungkhar kongah keimah pumkhat ti duhnak, ruahnak a bimi keimah timi biafang hi hman awk a si ti lo. Va a si ah, nupi a si ah kannih chungkhar tiin man deuh ding a si. Nupi le va hna cu chungkhar ah nangmah ṭuanvo, keimah ṭuanvo, nangmah rian, keimah rian, nangmah kongkau, keimah kongkau, nangmah thil, keimah thil tiah thleidan khawh an si ti lo. Kannih rian, kannih ṭuanvo, kannih kongkau, kannih thilri, kan chungkhar timi hngalhnak le cohlannak, theithiamnak chiah ding a si. Keimah timi a bimi ruahnak in a bimi chungkhar in a kau chinchinmi ruahnak ah chuah a herh. Kannih innchungkhar timi biafang hmannak cu a zapi he aa pehtlaimi sinak kha a langhter. Nuleva pahnih tein a nganmi chungkhar ṭuanvo, chungkhar caah ṭuanvo rianngan kha i cheu in ṭuanvo lak ding a si. Innchungkhar rian kha kanmah rian a si tiin duhnak lungthin ngeih a hau. Ṭuanvo tlolhnak, lungduh lonak cu chungkhar hrok bantuk a si. Keimah timi lawng a duhtu cu amah saduhthah, amah duhhermi, amah lungdiriamnak, amah nuamnak lawng kha papek in a tuah tawn. A biapi ah a chiah tawn. Midang duhhermi, midang ruahnak, midang hna lungtlinnak kha zei an rel tawn lo. I pekchanmi nakin duhhlei lawngah ṭuanpiakmi nakin fial ding tu kha an duh deuh.